Hello viewers, 2007 year te, many of us were enjoying watching Indian Idol Season 3. To be frank enough, I personally supported Amit Paul to be the winner. Hoile bi majority manu khan pra support pai kena Prashant Tamang Indian Idol Season 3 laga winner pa thakishe. Indeed, it was the most participated Indian Idol season across our nation. Ka huni pai ase ki, Indian Idol Season 3 winner Prashant Tamang tu 43 sal te on January 11 Sunday morning te Delhi te thaka niju ghor te dunia chari kena ja huni pai ase. Tai mora laga first khobor tu film maker Rajesh Khadani pra announce kura thakishe, aro Darjeeling based singer Mahesh Shiva pra Prashant tu heart attack pra morishe koi kena report kura huni pai ase. Report hisab te Sunday around 9 AM nisna te Prashant tu Dwarka laga hospital ekta te loi ahishe koishe, hoile bi doctors khan pra brought dead koi kena declare kura huni pai ase. Tai Arunachal pra ekta performance kuri kena Delhi te wapas aha morishe koa huni pai ase. Sources hisab te Tamang tai tu eneka achanak namora agi te health condition tu thik thak thakishe koa bi huni pai ase. Tai laga maiki pra koa hisab te tai laga husband Prashant Tamang tu ekdam peacefully khuma nu uthi kena dunia pra jai jaishe koa huni. Tu natural death ase, eku foul play suspect nai koi kena maiki pra confirm kurishe koa bi huni pai ase. Akhir koa nisna maiki pra Janata Devi Hospital te anishile hoile bi doctors khan pra death on arrival declare kura huni pai ase. Late Prashant Tamang laga maiki Gita Thapa pra Prashant laga fans khan ke sudden demise of husband opor te condolence messages convey kura khan ke aro physically hospital nohoile ghor te ahai kena mon dukh share kura khan nimite bishi thanks dia bi huni pai ase. Prashant Tamang aro tai laga maiki Gita Thapa shadi kura piche te 15 years nisna hoishe koishe aro tai jun ke maiki bacha bless kuri kena ase koishe. Hoile bi unfortunate death of Prashant Tamang pra family aro fans khan ke bishi shocking aro mon dukh pohonchai dia huni pai ase. Tai jun laga love story huni kena jaishe koile bishi mon dukh ekta ase. Prashant Tamang tu Naga manu mokhan logote ekdam familiar thaka manu ekta thakishe. Tai Nagamese bi olop tu kobole para ekta thakishe. Nagamese to ene parim moi na. Hoile bi apni khan ki hunile bhal na? Ki hunile mon jai, etu ase. English hunile mon jai, Hindi hunile mon jai, Nagamese hunile mon jai, ene etu kotha koribo. Moi la maiki to yate la ase to. Moi la missus to Nagaland la Dimapur la ase. To etu karne moi olop hikise aru tai bi moi ke olop hikaise Nagamese to na. Etu karne olop Nagamese to. Huna hisab te ekta time te Prashant Tamang tu musical tour nimite Dimapur, Nagaland te ahaise koishe. To eneka flight pra aha time te tai laga maiki tu log paise koa huni pai ase. Maiki tu flight attendance thakishe koishe aro naam bi Mathar Ali mati kena thaka ase koishe. To etu homoi pra tai jun ekjun ekjun ke china chini hoi kena strangers to friends and friends to lovers and lovers to husband and wife hoi ja pyar ka kahani bi huni bole pari ase. On 16 of February 2011, tai jun ekdam khushi pra shadi kurishe koa huni pai ase. Etu laga khushi opor te aro bi dangor khushi ani dia tu tai jun ke nutun family member baby girl Arya bless kuri dia nimite bishi khushi pai kena thaka ase koishe. Hoile bi death spare no one koa nisna Prashant Tamang tu heart attack pra achanak dunia chari kena ja huni pai ase. Tai tu January 4, 1983 Darjeeling te jonam kura thakishe koi kena huni pai ase. Aro tai laga career tu Kolkata Police te ekta constable thakishe koishe. Nation pra tai ke janibole shuru hua tu 2007 Indian Idol Season 3 te participate kura aro etu title tu jita piche te tai tu bishi famous hoi ja thakishe. Tai khali singer nohoi, film industry te bi kam kura huni pai ase. Nepali laga film industry te nohoile web series Paatal Lok Season 2 te bi sniper character lua actor thakishe. Tai laga last film tu Battle of Galwan Dream ase koishe. Etu film te India laga famous Bollywood actor Salman Khan logote act kura ase koishe. But unluckily, niju laga film bi release nohoa agete tai eneka dunia chari kena ja huni pai ase. Bishi eminent figures khan pra Prashant Tamang mura opor te mon dukh share kura huni pai ase. Mamata Banerjee, Chief Minister of West Bengal, Raju Bista, Darjeeling MP and BJP National Spokesperson, Ranoj Pegu, Ministry of Education Assam, Temjen Imna Along, Ministry of Higher Education in Nagaland, and many more. Tai khan pra Tamang sudden demise opor te condolence messages khan convey kura huni pai ase. Moi khan laga Higher Education Minister Imna Along pra tai laga Twitter te, "To me, Prashant was more than a talented artist. He was a dear friend with a kind heart and beautiful soul," koi kena tweet kura bi dikhi pai ase. To aji laga video te nation laga one of the iconic singer Prashant Tamang on 11 of January 2026 din dunia chari kena ja khobor janai di ase. May his soul rest in peace. Thank you everyone for watching my video. See you on my next.